Tsawra hkungga ai, mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Chyeju hpring ai shani hta, grup dum nta masha ni yawng kagu ra ra, dai Madu kaw na nga mu nga mai ai chyeju mung, hkum ngau shagu hkam la lu mu ga law, ngu nna yawng hpe shakram dat ai re. Nhtoi nnan hte asak hkrung lam nnan hpe jaw ya, dai Yehowa Karai Kasang a mying ningsang mung tut nawng galu kaba a htum nga lit ga. Dai hpawt anhte manap mungga hpe rau sha chyawm hkam la lu na matu, 1 Korinhtu laika daw kaba 10, kaji 23 hte 24 hpe anhte hti nna, dai ni tup na anhte asak hkrung lam hta rau sha gaw gap n-gun la ga, ngu nna nu wa ni hpe shawng nnan lachin dat ai re. Chyum daw hpe shawng chyawm na la ga. Yawng mayawng galaw na ahkang nga ai, rai timung, yawng mayawng hte wa akyu byin ai n rai. Yawng mayawng galaw na ahkang nga ai, rai timung, yawng mayawng hte wa shadaw shagrin lu ai n rai. Kadai mung tinang akyu n re ai sha, kaga wa a akyu sha tam nga mu. Ram ga, Korinhtu nawku hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw aja awa htet da ai ga rai nga ma li ai. Ndai Korinhtu nawku hpung ni gaw grai shut ai, za ru za rang, maza mala rai nna, kadai kadai zawn nawn ai hku nga ai nawku hpung masha ni rai ma ai. O, myihtoi htoi ai ni, ana yawga ni hpe shamai shatsai ai nga, shara shaje ni, ngu nna kasa re law nga ni, ga amyu myu shaga, ga amyu myu marawn jahtau shaga ai ni, amyu myu, ndai zawn rai na Korinhtu mare, Korinhtu nawku hpung masha ni mung, ndai zawn rai na shanhte kata lam gaw grai shut nna nga ai ni hpe, kasa Pawlu gaw, nanhte galaw ai yawng gaw kaja n re, akyu byin ai n re, nanhte galaw ai rai timung, ngai hte ngai shadaw shagrin lu ai n re da. Kadai mung tinang zawn nawn ai hku hkum galaw mu. Kaga wa a matu akyu rawng ai baw, hpunau shada gaw gap la hkat mai ai baw, she galaw mu, ngu nna, kasa Pawlu gaw dai ni Korinhtu nawku hpung masha ni hpe ndai ga htet da ai. Rai gaw, dai ni anhte a man gaw, dai ni na ten hta mung, mungkan masha ni gaw kadai kadai kam ai hku nna nga pra mat wa ten rai sai. Hkristan ni mung kadai kadai chye hku, mungga hpe kam ai hku hti la nna, tinang ra ai hku jai lang mat wa prat rai masai. Karai Kasang tsun shangun ai hku n tsun ai prat mung rai masai. Karai Kasang nga shangun ai hku n nga ai prat mung rai masai. Kadai kadai chye na hku nna, lachyum hpe shaleng shapraw la let, kadai kadai htup dum ai hku nna, tinang a hkam la hta hkan na tsap mat wa prat mung rai mat sali ai re. Ndai gaw ya sha byin pru n rai htaw, AD 100 ning pyi rai n du shi ten kaw na, nga taw nga sai manghkang ni re. Dai majaw, dai ni mung mungkan ga ntsa gaw ndai zawn e byin taw ai, nga taw ai lam mahkra gaw majoi n re. Dai majaw, atu nga yang, ajet nga ngu hpe grau nna, anhte gaw chye na ra nga ga ai. Ajet nga yang, atu mung nga ngu hpe, mungkan a masa hpe anhte chye na na ra ga ai. Arung arai ni mung atu nga zawn ajet nga. Dai atu gaw hpa majaw nga, ajet nga ngu ai a kumla rai nga. Masha mung atu nga, ajet nga, jahkraw mung nga, kaja ja zeng re mung nga, ndan re prat de mungkan gaw yawng taw nga sai. Rai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni gaw kaning di nga ra na ta? Yawng mayawng galaw na ahkang nga ai, rai timung, yawng mayawng hte wa akyu byin ai n re. Nang kabaw mung mai galaw, galaw mayu hpa mung mai galaw, shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha langai hpe ahkaw ahkang awm dawm jaw tawn da. Nang kam ai hku galaw na ahkang jaw tawn da. Rai timung, nang galaw ai hte maren dan la na ra ai ngu ai mungga mung bai jaw da. Karai Kasang tau n tsun tawn, dai anhte hpe anga laga gaw, anhte galaw shut yang, anhte hpe shakrip jaw ai, sharin shaga ai, tara jeyang ai Karai Kasang n re ai. Tau nna tsun da sai, galaw u, mai galaw ai, nga u, mai nga ai, rai timung, jahtum e, nang hpe tara dara na lam nga ai, ngu nna tsun da. Rai gaw, ndan re Karai Kasang tau tsun tawn da ga ni nga nga ninglen, dai ni anhte gaw, tinang galaw mayu ai hpe hkrai sha galaw nga yang, Karai Kasang man gaw tara dara ra na rai nga, dawdan hkrum ra na rai nga. Ya ndai April shata du wa sai, myit hta grai tsang ai. April shata du wa mashagu, Hkristan ni a arawn alai hpe mu nna mau ai, Karai Kasang mung gade she npawt mayu nga dawng ngu nna mau, mu mada. Rai gaw, ya April shata, kaga tara maigan ni galaw ai, tinang a nta masha ni si mat ai lup hpe, sa kawan katsan ai, lup hpe jasan jaseng ai, lup hta e wan shadaw ni sa shatu nna, dai gaw lusha ni sa dam nna, rau chyawm sha, poi galaw ai, ndan re ladaw langai bai du wa sai. Rai gaw, ndai hpunau ni galaw majaw, tinang ma galaw ai, ngu jang gaw, grai shut sai. Nang kamsham ai wa rai yang gaw, dai ni dai galaw na ahkaw ahkang nga timung, galaw mai timung, galaw ai baw n re, ngu ai hpe, tinang hkum tinang chye sadi la na matu ahkyak ai. Lup galaw ai, lup shang ai, ngu gaw, kaga tara maigan ni a matu she re. Bam jawng ai htaw, daw ba 10 a kaji 18 kaw na ning nga, mi na htung ta rai nga ai Israela hpe yu yu mu, shagu hkungga sha ai ni gaw, dai tawn hkungri hte baw sha rai nga ma ai. Shagu hkungga sha ai ni gaw dai tawn hkungri hte baw sha rai nga ma ai, n rai ni? Ning nga ngai tsun ai gaw, hpa nga ai rai nga a ta? Sumla hpe nawng ai hkungga gaw lam la nga ai, sumla mung lam la nga ai, ngai tsun nga a ni? Shing nga ngai n tsun ai sha, maigan ni jaw ai hkungga gaw, Karai Kasang hpe jaw ai n rai, nat ni hpe jaw nga ma ai, ngai tsun nngai. Nanhte gaw nat ni hte kanawn mazum nga na, ngai n ra nngai. Dai Madu a gawm hte nat ni a gawm hpawn nanhte lu na myit dai n rai. Dai Madu a sha ku hte nat ni a sha ku hta rau nanhte shang sha lu na myit dai n rai. Dai Madu hpe nanhte n hkap shapawt na gaw i? Anhte gaw shi hta n. Ya dai ni na Hkristan ni law malawng, ya April shata du gade n na sai, lup shang ten du jang, hpung masha ni nga, poi daw sha ai hpung masha ni, rai timung, htu nam de lup wa de bai hkan nang hkawm nna, dai lup kaw sa nawng ai lusha ni rau chyawm sha, dai kaw pyaw poi sa galaw, wan shadaw sa shachyi, lup grup grup hka ni sa jaw rai nna, akyu sa la ai, ngu ai ga baw npu kaw sa pyaw lawm ai, nang ngai rai yang gaw, nang mung baw sha re. Rai gaw, dai gaw Madu hpe shapawt ai, Karai Kasang hpe shapawt ai, Karai Kasang e tara jeyang hkrum na matu hpyi sha ai, ngu nna tsun ai. Dai majaw, dai ni kamsham ai ni grai sadi ra, jinghku a majaw rai rai, manang majaw rai rai, hkan sa baw n re. Rai ngut, dai lup wa kaw na hkrat ai, dai lup wa kaw na hkrat ai lusha ni, dai kaw sa nang ai a marang e, tinang hkum tinang awu asin galaw la hte bung ai. Nang a sha ku hte Madu a sha ku kaning di shabung na ta? N mai ai, ngu nna tsun ai. Kamsham ai ni, anhte hpe hkye hkrang la ngut sai dai Madu Yesu Hkristu gaw chyoi pra san seng ai Karai re ai majaw, shi hpe sha nawku na ra ai re. Dai ni mungga n chye ai Hkristan ni she dai masha ni a baw galaw yang hkan galaw hkawm ai, n mai ai. Chyawm masha ni lup wa de sa yang tinang hkan nang hkawm ai. Lup jasan jaseng ai hpe mara ngu ngai n tsun mayu ai. Lup hpe jasan jaseng mai ai, manu shadan mai ai, atsawm ngang kang hkra, shitsawm jahtap gaw tawn da mai. Tinang a kanu kawa, kaji kawoi ni a lup ra, lup ding re majaw gaw, shangang shakang da. Rai timung, anhte sa yaw shada lam gaw, dai lup kaw sa nna lusha sa daw sha let, lama ma akyu sa hpyi na matu sa ai nga jang gaw, Karai Kasang kaw na dingnye hpyi sha she rai sai. Yang gaw, lup jasan jaseng ai ya hkrun hkraw ten gaw n galaw ra gaw, ya ten gaw n jasan seng timung, tsingdu ni shi hkrai hkraw, nam ni shi hkrai hkraw rai na krin taw ten de gaw, kaja wa jasan jaseng majaw htaw yinam ta, tsing gai htat ai ten sa mai jasan jaseng ai, dai ten galaw ra ai. Rai tim, dai yinam ndam ta gaw n sa nna she, ya ginhtawng jaga ga kaw sa, dai gaw htaw hpunau maigan, hpara hpe naw ai, nat hpe naw ai, maigan amyu sha ni a htung tara hta hkan nang taw ai lam re, Karai Kasang grai pawt ai, n ra ai, ngu ai hpe chye na ga, shaman chyeju n lu ai, laban shani nawku jawng de sa. Ya dai lup shang ten hte gaw, daw ngai hpang ngai nam de lup wa de hkan sa nna, gawng dawk hkan kapaw lawm, htaw lusha ni sa gun lawm, sa shadu lawm, sa daw jau lawm, dai gaw sa sha lawm re gaw, Karai Kasang a man gaw grai matsat shabat re, garai n ra ai, arawn alai langai re. Dai majaw, yawng mayawng galaw na ahkang nga ai rai timung, yawng mayawng wa akyu n byin ai. Nang galaw ai lam mahkra nang galaw na ahkang nga, galaw mung galaw lu ai, mai mung mai galaw, rai timung, akyu nga ni, akyu n nga, akyu n nga hpe galaw na matu n re, ngu hpe tsun ai. Nga yawng mayawng mai galaw timung, yawng mayawng wa shadaw shagrin lu ai n re da. Hpunau ni a matu gaw gap la hpa n re da. O, Hkristan n re ni galaw ai bungli hta nang Hkristan langai mi sa galaw taw gaw, ndai Hkristan ni anhte Buddha ni hte maren sha rai nga. Masha ni dai hku mungga hpe kayau gumchya kau shangun ai, Yesu hpe jap htu woi htu sha kau hte bung ai, grai n htap htup n manu ai lam ni re ngu hpe dai ni, ndai April shata du wa yang, anhte langai hkrai hpe sadi la lu na matu, ndai nat hte seng ai, dai ni kamsham ai ni n chye na nna, hkan nang hkawm taw nga, shut hkawm taw nga lam hpe, dai ning anhte sadi sahka la lu na matu, ndai mungga kadun hte nu wa ni hpe ga saw n-gun jaw dat ai re. Madat hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen, amen. Grai chyeju kaba sai.